maona mazozizira ine munthu ndili njifine thupiri wa munthu komanso basi kundipasaso mazoziziraso kuti ndikomoke ndikakomoka ndimwalire azina kuti kaza malemu mpeze na kupatireni ukuseka mafamira kwati wakachiwiri eti kodi mbona ngati ndikakwati weso mafamira kwati wakachiwiri aya nanga why do you want to kill me with cold water what sonu nditani inu achimwene ndira kwatu akwesa apolisi kuti kuli mlandu alibe mlandu koma ife tangozula kuti tipite ku polisi sopono liwiro limeneli na mtondodoka ngati limeneli bwe tatsatirani inuyo sana kuoneni fusa ni funso inuyo mene muli monga mbusa mkakhala pe musuti yanu ya golide ndi black ati amachisa mene muli inu ngumachisa kwanuko muli ndwi mbusa mukuti boma likwenda bwino ine sinali ni makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assembly funso kapena iyani inuyo mziko mwana zikwenda bwino pajene ndendane nakale sinzira zonse iwe garu kwa basi maso ruanga dinazikana koma niye sirabe sambisha malilo mmizi kuzichepesa ayolo inu mtaka first lady mugazichepesa choncho mtaka first lady mugazichepesa choncho simuzingwena nenga muzingwena choncho basi kosi mwamba choncho pambaso ine ndimanyada kodi ena to amanyada akafikapo umunyada lero mundikanthu amanga nyandikanthu ndeni yomwe ayerekeza kuti nditaka first lady inu mungakhale utini president inuyo inuyo mutaka first lady kuti mulungu wani inu first lady ine manyumba ya president aja singathe kukhala pambaso bwanji kukura momwe muti makhala iyo iko miya imakaya yuko tizikatanimo tikukhaya kuthamangisa moto ndikayambana kukuyang'anani kuti mza police please investigate where is my wife vuzani ali pakona awa Muramu tukupanga zayo lero bana kama muramu ache amaliwe kwani muramu anapanga bwana ndibwera manji abro tabera bro ya dinapanga visanga wale muramu kukupezani mene mukuonekera mwasindindisha yesabona igiyatu amona muramu kuti ukhale so muramu kuti ukhale so wa bra banji ukhale so muramu ukhale so kuti ukhale so muramu kuti ukhale so nde jealousy aiseka ibe jealousy muramu unapanga bwanji kuti ukhale so muramu unapanga bwanji kuti ukhale so abuloni bandi vinendasi ndane nakuti munyamuke musipita kwanu mramhereke muzisangalala iyayi ine zopfina zanu chifukwa inu kusasangalala kwanu ife kusati mukuzwa kuti panova ndi makhala ndi maneighbors mene munakwezera wairesi muja aneba ukuku akumva bwanji nthawi ngati ndi ufulu wathu yosa ndi ufulu wawo ukhala phe ife ndi ufulu wawo usangala musamasokoneze anthu ayi ndi ufulu wanu koma sekulani wairesi mwasaizi yaba kuti nyimbo ya munthu sungapangire mwina ati ndipo ine zimene unapanga zimene mwapanga lero ukhale so ukhale so yetu bra abro nyimbo ndiye tapanga ni enko mpanga yango nyimbo hiyo ati man neighbors ana kutandaula anapenda kutandaula ngati ati man neighbors kuti ukhale so muramu ukhale so bro
Sangala bana. Ya. Hey, yeah. Ah, come on. Come on right there. Come on. 2 by 2. Come on. Hey. Bravo. Ndinene chonchi pantanda ndimalize chonchi pantanda Yesu akufa panali mbala ziwiri wina uku Yesu pakati onse aja analankhula Yesu analankhula mbala zonse ziwiri zinalankhula all the three were facing death pamene amapanga face death malankhulidwe awo anali osiyana mukagweredwa ndi imfa ambiri amalankhula monga pantanda paja ena analankhula wina analankhula anakalowa nawo kumoto wina analankhula kumparadizo lero pamene tata ya chilima pali kulankhula ine ndifuna ndikupempheni kuti kulankhula kumene mukulankhulako mupita kumparadizo kapena mupita kumoto tilankhule tikuziwa kuti Mulungu is in control